Dumelang baratuwa ba ka ba batle, ke a le dumedisa hape thapameng ya letsatsi. Ke rata ho tlo leboha, ha ke tsebe hore na wena o na le bomme ba bakae mona lefatshe leo re phelang ho lona. Ha ke tsebe hore na o ka supa a le mong fela wa re ke yena mme ho wena kapa ona le bomme ba bangata bophelong ba hao jwalo ka nna. So le nna tsatsing la kajeno lena ke rata ho tlo leboha ka bomme kaofela ba ile ba nkang boikarabelo ka nna ha ke ntse ke tla ke hola. Ha re bala bukeng ya Psalm 27 verse 10 ya teng e re, ha mme le ntate ba ka ntahla Jehova o tla nthola. Ke bone taba eo e sebetsa bophelong ba ka. Yes, ka 1998 ha mme wa ka nna tloha lefatshe lena le ka kwano, Modimo a mbetlela bomme ba ile ba nruta Bible, bomme ba ile ba nruta ho rapela, bomme ba ile ba nruta hore bophelo ke yena fela, ba nruta hore ha ke a lahleha, ha ke kgutsana hobane Jehova Modimo ke yena motswadi wa rona wa sebele ya tlo dulang a le teng. Jwale ke rata ho leboha bomme kaofela, nke ka ba mention ka mabitso ba bangata haholo. So ke rata fela hore ke re bomme le bapetse karolo ya bohlokwa bophelong ba ka, mme ke motlotlo hore ebe ke ile ka feta matsong a lona. Ke a leboha bomme le bontate, ke a leboha ka maikarabelo ao le yankileng ka bophelo ba ka ho etsa bonnete ba hore nna ke hola jwalo ka ngwanana ya hodiswang ke mme. Hanka ba ka ikutlwa eka ke lahlehile boteng ba lona le boholong ba lona. Jwale ke rata ho nka motsotso ona le nako ena ke le leboha, ke a leboha haholo fela.